hatta marhite roha mauliate dohot lasni roha upasa hatta mi matabe sian hami tuhamu sude ruas ni huria ama ina na posobulung hahanggi pinaribot dohot sude na hu haholongi hami. Selamat hari Natal ma dihita saluhuna. Selamat hari Natal ma nang dihamu parhala doni Tuhani. Dungga tubuh dihita sipalua sabor nginon ima Yesus Kristus di hutan di si Daud. Jakoma hapataran ni hahomion di debata. Pesta lasni rohado dihita tikyon. Mamestahon parningotan di katutubu ni Tuhata Yesus Kristus sipalua hita. Barita halalas ni roha godang doon nuaeng tuhita. Parsaulian ni sadok bangso. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Marite mahita nomor 56 ayat sada dohot udukna. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amin. Ay songonod do holong ni rohani debata di pertibion bola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganup na persia di ibana asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Madok molate mahamu tu Jehovah ay padang kabasa do ibana ay rodi saling leleng na doa sinorohana. Madok molate mahamu tu debata na mangatasi akka debata sileban ay rodi saling leleng na doa sinirohana. Puji hamu maguar ni Jehovah, mamuji-muji mahamu ale akan aposo ni Jehovah. Hamu akan ajong-jong di bagasan joro ni Jehovah, diaka alaman ni bagas ni Jehovah. Sai pujiok do Jehovah gano pare. Jala pasangapoku guarna rodi saliling nililingna. Tibul do Jehovah jala si pujion si tutu. Tung nasohaduduan do hatimbulon nai. Puji hamuma Jehovah bari tahun hamuma guarnai. Pabotohon hamuma di tonga-tonga ni akka bangso akka pabahenan nai. Edehon hamuma ibana palu hamuma parhinaloan upuji ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha madok mauliata dohami tuho ala toktong doholong roham maradopun salhut jadi-jadianmu
dilehon hodo anakmu nasasadai gabe sipalua di hami asari roro hami sian lenggoman ni dosa dohot hamatean sai pai baru marohanami asa tong ukap kami mamuji jala pasangap ho uhud maka porsai Tuhan Yesus Kristus sipalua pertibion amin. Maredeita sabukada nomor 605 ayat 1 Patik ni debata di acara perpunga budarion iman atar surat di Kolose 3 ayat 15. Jala damai ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging. Gabe perrohamu liate mahamu. Rak mahita mangidogogo syar debata lau mangulahon patik nai. Hale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Meredeita sabukada nomor 50 ayat 2 Ali Tuhan debata para si jala perholong roha narodoha minuaing tujulum mabuan nasa dosa dohot kahurangan nami sian hatu tubuh nami tu pertibion nungamar lauk dosa hami namar dosa dohami marhite pamerengan pakkatayon nang parnilau pe dak tamahami jongjong dia depanmu
alai mangasahon asidot kolong ni roham nunaeng tuho atong asima roham saya sama nasa dosa nami. Ale Tuhan debata na mardosa do hami do pako songoni marado pondongan nami jolma toktong do dipakulingi ho hami asa ho haolongi hami ho sian na saroha gugu do hot pambahenan nami nang dongan nami asa dosun diri nami hubai kami alai jut dakku patuduho kami pangalaho si songoni atong asima roham saise sama dosa nami. Ale Tuhan jolma nagale do hami dia do pammu dang yas kami siap dosa dohot pangalau sion disidungo hami siap pudoman nami nungan nal dosai di hami peperhata kami do dang mergogo hami balbahut diri nami sian akka dosai so ikom mangasahon asin roham atong asima roham saya sama nasa dosa nami. Ale Tuhan nunga di papatarho asidohot holong ni roham marhite-hite hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na mangaroro hami sian nasa dosai alai jujut dang mian hami di bagasan gonggoman ni asini roham gariada tahe sayolo dope hami di parhatoban hagyo ni portibion atong asima roham saya sama dosa nami. Ale Tuhan saya talu do hami binahen ni portibion atik pe naung ditobuso hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristusi alai saya umoloado pe hami mian di bagasan gonggoman ni portibion sian mian di bagasan gonggoman ni anak kaholongan ni roham umoloado pe hami maradopon hagiot ni hasiang anon sian manguloi nanidok ni hatam di baheni sai pergogoi mahami jala sai pasar matod dimi tutod dinami asa malum jala monang hami maralohon hasiang anon. Nunga marsori-sori kita pasesahon nasa dosata atong tatangi homa baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosata nunga pola hupasi songon obun akka pangalau sim jala songon obun manorop akka dosam saya mula maho tuahu ayahu do sipaluaho hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Mari deita sabuka nomor 573 ayat 2. Oh
Gabe gema hatani debata turpuk disadarion natar surat sian Titus 2 ayat 10 sada sa rodi 15. Ainung ngatarida asin rohani debata sibain halwaun nisalu jolma. Diajari rohita asa taswadahon roha nasudaulat rodi akka hisap-hisap tanoon asa taparangehon hatomanon hatigoran dohot hadaulaton tagan dihasianganon. Laus diajari rohita pai mahon hatuaun na tarhirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai dohot Kristus Yesus sipaluai. Ay dilehod do dirina humokopita asa ditobus sita siya nasa hajahaton asa urason na didirina bangso naong ibana na punasa naolo makapadoton ak kaulaon na dinggan. Ima hatahon paingotkon jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang maadong namarhun roha midaho ima sahakna martua mana to mangingon hatani debata jala no piopsa. Amen. Maredeita sabukede nomor 537 asada 2. Baga-baga di pasau di bagasan daging Yesus Kristus. Dimulane nungadong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Ima na saur tu debata dimulanai, di bagasan hatai do hanguluan, laos hanguluan do panodang di hajol maun. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaun. Jadi huda haima hasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Tuhan Yesus Kristus dohatai na sorang susian hagiot ni hajol maun alai tuksiat tod di porbadia do dipake debatado si Joseph dohot si Maria gabe ula-ulana laho patulus song saluhut sakap ni debata atipe marukil na sida binahen ni Portipion alai mangasahon hasitongan jala pinarguguan ni debata marhite suru-suruanna margogodo na sida madalani na masai di bagasan habuluson dohot hapatason. Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepi uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabe ado ibana siatot di perbadia ado rakso masih padohonan dope nasida
ala parroha na bonar si Joseph, na margogo si Maria, dang adong rohana paurakon na sida, gabi di tahi rohana nama, naing sirakonon na songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mengalap si Maria gabe dongam musari pemuse ai nasiat tot diperbadia do na naik tubuh di ibana. Tumubuh na anak maibana, Jesus do warna bahinommu. Ai paluon na do bangsona sian aka dosa na sidabe. Masa pesudenai asa jupang na sina tahun ni Tuhani marhite sian panurirang na nama dok idahamuma gabe-gabe do namar bajui tubuhan anak maibana jala baheno do warna Immanuel lapatanna dongatama debata. Jadi do tangsunggul si Joseph dioloi ma hatani suru-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niulinai alai lau so ditadda pai matubu buah bajunai jadi digor ma ibana Jesus. Akka jolmana mek nadao sian akka hariburon songon permahan na diladangi taruli do nasida di barita las neroha na pinabuan ni suruh-suruan ni debata di bagasan hasadaun do las neroha masih padohar do nasida beta mahita tu Betlehem marnida na pinabotohon ni Tuhani tuhita berhak do nasida gabe jupaksa masih Maria Joseph dohot poso-posoi. Akka napistar ni portibi songon parroha sia purba borhat nasida tu Betlehem hobar tu tadda-tadda nasia debata gabe sahat nasida pajupang dohot si palua na tubui sian hasadaun nasida di hati dakodo nunga huidahami bitangna narodo hame naing marsoba tu ibana marlas ni roha do nasida huhut marsoba poso-poso na tubui. Nunga patar holong nirohani Tuhani tuhita di bagasan Yesus narade ibana makilala nama satu dirita dohot mengasihi hita alani jongjong mahita makamalateon holong nirohanai huhut menggalahi lilinon asa tuk takas sodang nai manodangi. na Jesus do panodang ni Portibion na sotupa mardala di naholom na mangihuton ibana.
Yesus Tuhan. Ta tidak koma haporsiatai songon nahina tidak kon nidong atas disadok pertibion rak mahita madok. Au porsia di baca Jehovah ido ama parkuhuna suatu dosa natu palangi toho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai Iman itu bunuh si Maria, naga bega santo de porbadia adorang Tuhan. Ido hata natu mau na bernit di pangumuman di 100 nama te terpajan lu ibana di hau pinur sinam. na tua tuburu di tanom Na mula mangulu di hari patuluon. nama naik ke surga lau hulu siang debata Jehovah amanai parkuhuna suatu dosa di simai bana pamulas on mangumi halak nama ulu hot namate au porsea di porbadia jala adong sada huria nabadia huria to halak Kristen akan nabadia do dihasan dosa do dihaitai namandok namula mangulu sogo dari halak namate do dihanguluan nasura sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita saluhutna. Marsogot tanggal 25 Desember pada panuriata do parmingguan di pukul 7 bahasa Batak Huhud Marulaun Nabadia wik onom wik 10 dohot wik 10 sada di pukul 10 bahasa Batak Uhud Marulaun Nabadia wik sada wik 2 dohot wik 12 di pukul 14 bahasa Batak Uhud Marulaun Nabadia wik tolu wik 4 dohot wik 5 di pukul 10 pitu bahasa Indonesia perjamuan kudus wik pitu wik 8 dohot wik sia. Di hari Sabtu tanggal 26 Desember sehali permingguan di pukul 10 lalu bahasa Indonesia sian wiksada sa rodi wik 12 alai tetap dohita mematuhi aturan protokol kesehatan. Songonima sunggul-sunggul dihita Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh bersuka cita malam hari ini karena kami beserta dengan seluruh keluarga kami merayakan, memperingati Natal, kelahiran Yesus Kristus yang menjadi juru selamat dalam kehidupan kami. Dunia yang penuh dengan kegelapan ini menjadi terang karena Kristus Yesus hadir di tengah-tengah kegelapan dunia ini, memberikan jalan kebenaran bahkan kehidupan, sehingga setiap orang yang melihatnya memperoleh kesempatan untuk memperoleh keselamatan yang daripada Tuhan. Oleh karena itu saat ini kami merayakan keselamatan yang diberikan Allah melalui Yesus Kristus. Dan kiranya setiap pujian, penyembahan, pengagungan kami berkenan kepada Tuhan, dan kami senantiasa membuahkan buah-buah keselamatan dalam kehidupan kami, baik pribadi lepas pribadi maupun keluarga lepas keluarga,
menjadi contoh teladan bagi orang-orang di dunia ini, sehingga banyak orang berbondong-bondong datang kepada Tuhan saja. Bapa, di masa-masa yang penuh dengan kesulitan saat ini karena COVID-19 masih bersama dengan kami berdoa kepadamu agar kiranya kami diberikan kelegaan, kekuatan, sehingga tidak ada sungut-sungut dalam kehidupan kami. Justru dalam situasi seperti ini membuahkan sikap dan perilaku saling membantu, saling menolong, menunjukkan kasih, sehingga dalam kesulitan menjadi ringan, dan bahkan kami satu dengan yang lain menunjukkan teladan dan kesaksian di tengah-tengah dunia ini. Biarlah Natal hari ini mengingatkan kami kembali agar setiap kami juga menjadi terang di tengah-tengah dunia ini, sehingga banyak orang akan menyaksikan dan ikut Tuhan Yesus Kristus. Bapa, kami berdoa dalam kehidupan kami mungkin banyak pergumulan yang kami alami. Berkati dan sertailah kami Tuhan, agar kiranya apapun pergumulan kami, Tuhan buka jalan sehingga kami bisa melewati semua pergumulan demi pergumulan kami bersama dengan Tuhan saja. Kalau ada yang bergumul dalam kehidupan pekerjaan kami, buatlah pekerjaan kami berhasil. Yang bergumul dalam setiap usaha-usaha kami, buatlah usaha kami mengalami keberuntungan. Keluarga kami kiranya ditambah-tambahkan keharmonisan, kebahagiaan di tengah-tengah keluarga kami, sehingga menjadi contoh dan teladan bagi keluarga-keluarga yang ada di dunia ini. Anak-anak kami biarlah Tuhan juga memberkati, bertumbuh dengan normal, bertumbuh dengan baik dalam perlindungan dan kasih yang daripada Tuhan saja. Dan kiranya dalam studi dan belajar mereka diberikan hikmat, kepintaran, kecerdasan, kepandaian memenuhi mereka, sehingga dapat menggapai cita-cita harapan mereka waktu dewasa dengan takut akan Tuhan dan selalu menghormati orang tuanya. Setiap jemaat Tuhan yang lemah tubuhnya dan yang sakit, Tuhan, kami berdoa kepadamu kiranya dengan kekuatan Natal, kekuatan keselamatan yang daripada Tuhan, kami memiliki pengharapan bahwa Tuhan mendampingi kami, beserta dengan kami, sehingga memperoleh kekuatan yang baru menghadapi sakit penyakit kami. Apapun sakit yang kami alami tidak membuat kami mundur dan surut, namun kami semakin berharap, bergantung hanya kepada Tuhan, sehingga hanya pertolongan Tuhan saja yang menyembuhkan dan memulihkan kami, melalui orang-orang yang memperhatikan kami, baik melalui keluarga kami, baik dalam medis, obat-obatan, semuanya mendorong kesembuhan yang berasal dari Tuhan saja. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk beberapa jemaat Tuhan yang pada saat ini mungkin dalam kelemahan tubuh dan dirawat di rumah ataupun di rumah sakit. Sertai mereka Tuhan, khususnya kami mendoakan Amang R. Manurung dari week 3, demikian juga Amang J. Siahaan dari week 4, Amang Apak Pahan dari week 4, Inang Nyonya Apak Pahan Boru Sidabutar dari week 4, Amang H. Siagian dari week 4, Nyonya Siagian Boru Sialagan dari week 4, Inang Nyonya Sinaga Boru Limbong dari week 4, Priscilia Boru Tabarat dari week 4, demikian juga Amang Sintua UM Silalahi dari week 5, Amang R. Sitorus dari week 5, Inang Nyonya Hasinaga Boru Silaban dari week 7, Amang Sintua AH Pasaribu dari week 7, Amang Sintua MT Manurung dari week 11, Amang M. Panjaitan dari week 11, dan Inang Nyonya H. Sihombing Boru Hutagalung dari week 11. Berkati mereka Tuhan agar kiranya pemulihan dan kesembuhan yang berasal daripada Tuhan menguatkan mereka, bisa pulih dan sembuh dari sakit penyakit mereka. Terima kasih Bapa, terima kasih. Kami serahkan juga bangsa ini ke dalam tangan-Mu. Bangsa Indonesia membutuhkan Engkau di tengah-tengah perjalanan bangsa ini berada di bawah kepemimpinan Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo, agar kiranya hikmat Tuhan memenuhinya, apapun yang menjadi keputusannya,
semuanya mendatangkan kesejahteraan bagi rakyat Indonesia. Khususnya kami mendoakan keamanan bangsa ini agarlah semakin kondusif dalam perlindungan dan kasih Tuhan. Situasi COVID kiranya dapat dengan bijaksana diatasi oleh pemerintah kami dan juga ditaati oleh seluruh rakyat, sehingga pada saatnya COVID ini berlalu, sehingga vaksinnya yang telah ditemukan itu dapat digunakan seperlunya yang membutuhkan. Demikian juga Tuhan, kiranya dalam suasana Natal dan menjelang tahun baru ini kebahagiaan bagi seluruh rakyat Indonesia, keamanan terjamin, kesejahteraan, pemulihan terjadi, sehingga Indonesia di tahun yang akan datang, tahun baru, memiliki kekuatan yang baru yang berasal daripada Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, kami sungguh-sungguh bersukacita di malam Natal ini. Kiranya Tuhan senantiasa selalu kami agungkan dalam kehidupan kami, karena Engkaulah juru selamat kami. Dan di tengah-tengah sukacita ini kami sangat merindukan firman-Mu diperdengarkan melalui hamba-Mu, yaitu Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Posma Naibaho. Berkati, sertai, kiranya firman-Mu menjadi inspirasi dan menjadi terang dalam perjalanan hidup kami. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Maradeita sian bukode nomor 62 sada hut papungu pilihan. Dameni debata na sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti akka ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hita saluhuna di perpunguan bodari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Tiksion tangi honot tama hata ni Tuhata nagabe barita nauli di hita imana tersurat di Yesaya bidusia mamuka sian ayat sada saha rodionom doho tema anong bicar do panodangi di hagolapon ta payhutihu ma songnom ma hatana bangso namardalani di bagasan hahulomon
marnida sada panoddang nabolon, bicar do sada panoddang diakka namangingani tano linggoman ni hamatean, nunga di patoroppo bangsoi, nunga di padiriho di bana halas niro hanabolon, marlas niro hana sida di jolon ni bohim, songon las niro hadi gotilon, songon parolopo-lopo di namarbagi tabat-taban, ainunga di ponggol hoko auga na apetu ibana, doho batahi ni abarana, doho licing-licing ni na mangadu ibana, songon uju di arimidian. Ay masok-sok do sogot nasa senjata ni parsenjata di hatu turtar ni hatu tangan Rodiulus namar safundar gabe si panganon niapi. Ay nung nga tubu di hita sada poso-poso dilehot tu hita sada anak papetu abarana do sogot kharajaun jalabanon na guarna si partahi halongangan si lubalang ni debata ama saleleng ni leleng na raja ni Hadameon. Bain hagagadda ni harajaun dohot Hadameon naso marujung dihabangsa ni si David dohot di harajaun nai. Pahotton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran. Olanyon rodi saleleng-leleng na. Hamuruhon ni Jehovah sebaut patupahon songoni. Disima sahakna. Selamat Natal madihita saluhutna. Selamat Natal. Jadi songon tema ni Natal di Tikyon nong bicar do panodang di Hagulapon. Bicar panodang di Hagulapon. Najolo adong do sada padohan ni sada parupuan ina sasitong na posoro pe ina taon siya sudu usia ala yang go di perhatian di kepedulian di keperjuangan ni bana secara khusus taringo tu hadirion ni parupuan luar biasa ima namar gua Raden Ajeng Kartini Didok ibana habis gelap terbitlah terang. Omma harapan ni ibana sebagai seorang wanita. Nama mereng bohado pandangan di umum, bohado sikap ni jol maun secara khusus bangsot tawon. Taringo tu hadirion ni parupuan. Memang di sada sisi boido honon dang pola di paruhahon taringo tu kemajuan ni parupuan dang pola dong rupani dilian perhatian khusus anggo akka parupuan ikuti buru sekolana dak songoni ala yang go akka parupuat to ema asal ma boi mandiri di Jabu di boto pature bagasna payasson iboto mangalop parupani ngai mane atar pemahaman nasongoni mahati-hai di usia ni ibana mamereng bohado akka parupuan alai dang di loas ibana songoni situasi i pemahamani pandangani alai dong do semangat ni mana adong do pakirimon ni mana bahwa parupuan ni dang songoni tapi harus berubah. Molo songoni si sonari ale marsogut haduan ikut berubah do. Ida so ibana habis gelap terbitlah terang. Memang itu tutu habis gelap. Masa-masa kekelaman ni akka parupuan na di pehuti-hut imana. Ala di hari kemudian luar biasa do perubahan-perubahan na. Molo tapi hut kita di pertikat si sonarion memang ngatarida. Nggak di bagasan hati Europe taringok tu keberadaan di parupuan.
tidak dipandang sebelah mata lagi. Molo taberen sian pemerintahan misalnya wali kota penungadong parupuan, bupati penungadong, presiden penungadong, menteri penungadong, nggak sudah posisi ini di jabatan arung parupuan. Jala molo sosala di belakangan harion pas pampres pe ngarung parupuan. Jadi dang laura terbayang gabe pengamanan di presiden misalnya parupuan. Alai di situasi perkembangan nih memang ngadong be. Nggak tadi dia be ada perubahan dari kegelapan kepada pencerahan. Habis gelap terbitlah terang. Lobi sianido namasa narong di turpuk tahun. Molo tapai hutihuk nakaning sian bonani ayati di patarida hoddo bangso namardalan di bagasan hahulumun. Bangso namardalan di bagasan hahulumun. Ima situasi hati hai bahwa memang umat Tuhan bangso ni debata namardalan di hahulumon. Bahasa di bagasan hahulumon itu adalah gambaran daripada perilaku pangalaho ni bangsoi naso saurdut naso sadalan tuhatan di debata. Dang hata ni debata, dang lomo ni rohani debata diula bangsoi. Alai lomo ni rohana sadiri do. Dang marsiajar nasida. Tu debata nang paluahun nasida. Alai marsiajar do nasida tu diri nasida. Tu malo malona. Tu akkajol manadong di kumaliang nasida. Mulubui do honon. Marsiajar do nasida tu nabapitung. Hape bohama na mabitung manugu na di bagasan hapitungon hagulapon. Darak madabudui tujurang tulobang. Songonima hati hai situasi i na niadopan ni bangsoi mardalan di bagasan hagulapon hahulum. Alai marhite turpukon di pabuama bangso na mardalan di hagulaponi. Habis gelap terbitlah terang. Marnida sada panodang nabulun. Bicar do sada panodang diakka na mangingani tano linggoman ni hamatian. Bicar do panodang. Oma natahalason apala di bodarion. Bicar do sada panodang. Perayaan Natal marhite kelahiran, kehadiran hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Iro nagabe panodang di sadok portibion. Jala songon panodang ibana di portibion. Adong ma piga hal pakkorhonna. Tu bangso na di bagasan hagulapon. Didok dison bicar ma panodangi mapakkorhon las niroha may dinasida las nirohay di patudos songon las niroha di gotilon totudangaro kalak naso marlas niroha di gotilon ibarat petani holat di gotilon do nasida marlas niroha. Anggo sian awal mulai namanuan boha-boha do torusi. Alai juppa ma masa gotilon anggoi marulupolop marlas niroha manasida. Sobbu tebus pakilalan nasida. Ala loja nasida nasaliling nai. Dina merawat, dina payesson, manggisgis, mamupuk. Itu memakan waktu, memakan dana,
doa kanasing alay juk pamagotilon las niroha madinasida ido na parjolo bangso na mardala di bagasan hagola puni marnida sada panodang di paturu suma las niroha na marnida panodangi songon halak na dapotan marpesta alani gotiloni napaduahon las nirohana sida marnida panodangi di paturus songon na mabagi tabat-taban mabagi tabat-taban dang niangi dang murai alay na berbagi di son ini merupakan perjuangan yang luar biasa ay kojolotalu do musui boy do mati-matian halak alay talu di perperangan sia-sia sudi alay halak namonang di perperangan itu perjuangan yang luar biasa jaladung pemonang di perperangan ini boy manasida merbagi songonima gambaran ni las niroha dung bicar panodangi di jolma na di bagasan hahulumuni yang tadinya sepertinya tidak ada harapan, tidak ada masa depan, tidak ada keindahan alay dapotan rezeki yang luar biasa las niroha na patuluhon na didok dison mamutus auga sasitongna songon bobat don molo di hutat taru pani biasa tu horboro ibaino tu tanggurung tu takkuhu ni horboi ima songon boban sehingga membuat dia merasa ada tekanan nama baik gabe uduk imana tu bobani songonido jolma di bagasan hagolaponi dia tidak bebas melakukan sesuatu alani hagolapon bukan hanya tidak bebas alani hagolapon alai terbeban dan tertekan dan adong kebebasan alai marnida panodang beban gabi lubang terputus ma ibarat lakka nasoboi mangalakka alay marhite panodang ima Yesus Kristus natubui natahalason natapestahon apala ditikyon adong makelegaan lubang mapakilalaan lubang marohaon tiur mapikiranon lau madalani lau mangulak kasiulaw jaladada holani didok muse di turpuk taon las niroha marnida panodangi ima ayat 4 ay masok sok dosugot nasa senjata ni persenjata di hatutur har ni totangan rodiulus namar sak mudar gabe si panganon ni api lapatanna molo penderitaan molo perbada-bada addo molo permusuh-musuh do hati hai ala di bagasan hagolapon alay dung marnida panodang hatiuron nabidoan di Jesusi masok sok masudi mago masudi habis mesaluhukna dangadong be jupango be senjata dangadong be hidau disi halak namar late-late alay hadameon las niroha ulu-pulu nama di pataridahu alanido marhite perayaan Natal di Bodarion nung sahat panodangi oddo natahalason alay naing matutu panodang natahalasoni ima terus manodangi ima niat terus miat dirohatai asa totong Maria ia marulupulup pita madalani hari-hari ni mulutta unang manian holat di perayaan Natal di Tikyon marlas ni roha hita mamestahon panodang natubui ima Yesus Kristus alay panodangi manian
terus memancarkan pikirata, panodangiman yang memancarkan rohata di nama dalani ari-ari ningoluta. Unang mahola sekilas, unang mahola sementara. Alai rodi salileng nileleng namanian disodangi panodangi hita ima Yesus Kristus nama buan haluauni. Jadi hiado adong sada barita taringo tu sada raja nama Cai Burju, nama parohahon memperdulikan rakyatna. Jadi sada tikti menyamar marajai songon pengemis. Jala menyamari mana songon pengemis nahabor nginan. Jadi bohama pengemis rupani dangadong manang dia ni habor nginam muse. Jadi ditu imana ma sada jabu. Ro perjabui dibuka. Dung dibuka ay marfuhamu tu sonin na perjabui. Roma rajaon name nyamar pengemis. Nahabur nginan di pardalanan di dokma. Amang habur nginan na bodoh manopang di jabu munau. Asi marohani perjabui. Batoy, masuk kamu. Masuk ma raja name nyamar gabe pengemisi. Dung masuk ibana ido imana ma tu perjabui. Amang dang mangan do piao budi oleh muna mangan Roma perjabu imada kami pedang mangan dope rak mangan mahitainna ujungna denggam badilayan rak mangan manasida dilihat dengan perpedomanna isomma hamunada isomma mustirahat ilias sada kamar diban sinok mamodong borngin nai marsuguk nai tibudungo raja namanya nyamar pengemisi. Hola dungo perjabui itur didok raja ima permisi majoau asa boy huduti dalakku asa nanggabe havrung nginam musiau di luak nasing dinna. Roma perjabui denggam ma molosongoni dalani badalamu alai ala so sarapat do pehita om mada sarapamu dinna. Ipapor hak mado si panganu musi pengemisi. Merdalam duduti ma perdalanan. Mersuguk nai sian naso panagaman ni perjabui ribu majulu jabu nai. Ay bahasa ribu narohana. Ay suguk dope. Dibuka majabuna. Ape ngadong di si piga-piga pasukan berkuda. Tersonggot nasida. Pasukan berkuda siak kerajaan. Ayah hasalanami din narohani perjabui. Itur marsob baibana tuak kasur dadui salah nami tuan nami ninna itur Roma surdadui turun siak kudanai tidok rajai ikut dohot tamu tu istana mabir donasida ala didok raja buanon na tu istana so diboto hasalana mabir nasida hasalanami didok rajai iko buanok kamuna tu istana. Borhak ma perjabui. Mabiar tarot tohon hasalanami. Sahak ma tu istana. Pajupang madohok rajai. Itur manuka do matai. Itur marsob baru mana ipak ni rajai. Tuar raja nami hasalanami. Alai Roma rajai itu guma ipajong-jong pengemis narotu jabumi audo narotu jabumi nalau mandok maulate da sonari disude pelayanan mi masih pangidomu audo narotu jabumi sebagai pengemis maulate madiho ala ngadi respon ho ala nunga di jakoko ala nunga di patureho nariko diau saunari malenokku tuho sikka ni pelayanan mi malenokku tuho sikka ni dengan nilagumi
Roma matai madukun. Molohodo raja nami narotu jabu nami nabodari dohonok kutu rajai. Dangadong nabalgabe. Dangadong nabalgabe hadiah si jalokku si rajai. Asing ni sinabodari naoloho tinggal di jabu nami. Naroho tinggal tu jabu nami. Namiyak ko di jabu nami. Namodok po di jabu nami rap dohot tami. Itu adalah penghargaan yang jauh lebih tinggi. Diau sian nalau si pasahatomu songonedorami. Alani raja nami dangadong panggidwakku. Alai nungat cebal galas ni rohaku. Ala sorakku di jabukku ninna. Terhatotong rajai. Butuldo nabur jua matau. Ujungna di paborkak mulak gudang di pasahat ak hadiah nama belas rohani perjabui. Alai nalau dohono siani songoni matutunian respetta tu Yesus Kristus songo perjabui ditopot rajai ibana direspon dengan baik. Balga lasitu rohana ala raja dohape narotu jabuni songoni matutunang hita pe Yesus Kristus panodang ni portibion nahot manotong rodi saling lelengna nung ngabe tajakon nung ngabe tahalason odo sunggul-sunggul tu hita di perayaan Natal di Bodario. Sanggia matutu di perayaan Natal tahun tu hita salu nama nami nanami hita salu na namarlas ni roha tahalas somma haroro ni panodangi jala panodangi ma nama norangi sude perdalanan di nguluta asa manotong las ni rohata Maria iya marulu pulo pita madalani ari-ari ni nguluta. Selamat Natal madhita martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan. Di perayaan Natal di Bodarion. Bicar panodang di tonga-tonga ni hagulapon. Nama marlas ni roha bangso na di bagasan hagulapon. Marlas ni roha. Songolas ni roha di gotilon. Songolas ni roha na berbagi tabat-taban. Songolas ni roha na malua siap boban. Songoni songolas ni roha na magwak kamara perbedaan. Alain na solot suluk akadami doh las ni roha. Saya songoni matutuali Tuhan las ni roha nami. Di pesta Natal di Bodarion hujak kok kami matutu manodangi roha doho pikiran nami lau mamulus ari-ari perdalalan di ngulu nami mau liate ma Tuhan ali Tuhan nami upasahat kami matuho sudiakka nahu pikiri hami terlalu bima di situasi COVID apala di tikion na terus dope sodangi roha doho pikiran nami asa totong huboto kami mangulahon na bartulomo ni roham gabi hasangapo di guanmu las ni roha di hami dia keruas ni huriam asa tutu terputus mate rantai COVID alani hatiuron alani panodang nabi nuami marhiti Yesus Kristus. Sesama Tuhan dosa nami dagudange si maruham setama hami di julun. Jalo matangi yang eleh nami nau pasatami di bagasan goar nenamu Yesus Kristus. Amin. Parede mahita hut pasahaton pilata.
batama nami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silalon na dengga dohot naso libasa na maulutus. Upasa tami masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gewok no cus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulan harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami. Godang ni silolom mi tuhami. Asalam gir-gir kami mandok molate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na manotong na somar mula, na somar patsohotan. Pupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakakmu adorang somarujahan dope hasyanganon. Dang tarabat sibolis sakakmu. Dang sudat tahim na badiyai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohado duani. Di bahid ni maulate marohanami tuho ala naung saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabisi palua jala si pangolu di hami. Asa malua hami siat dosa hamatean dohot sian uhum jalamat cohot tami mangulahut dosa. Ope saya si maroham di hami togihom mahami tu anakmu. Saya baim mahami gabisi luam tu ibana asa upani halojon na hami ala natinon nada berniti dot hangaluton kumokopami. Asa ibana napuna hami jalahami napuna ibana. Saya sungguh lima huriam sadarion asa dingot habal gomu dot haroron anakmu gabe jolma lau panguluh kami pardosa. Sesungguh lima akka parhalado ni huriam mamari tahun barita nauli tu saluhut halak naung patar hasangapemu jalanong jupang dame dohot hasonangan. Selohom ma pitunau kap tu halak sipelebegu dohot tu pargon nasing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhu raja dohot akka suruanna asari boto nasida naung dilokor raja jala Tuhan nasumurungi rodi saleleng-lelengna. Selehu gogo tu akan dibagasan pangujunan apuli akan marsak jala palu akan tergogot. Saya tatap jala odingi akan pina buru-buru ni hala ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu kami sude akan magodang rodi danak dibagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliama nami dari banua gijang saya pina beradia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saat malam ni roham di bano tongon songon na di bano gijang. Leo matu hami cadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakot Tuhan debatama bohina tuho jala diparsor homma damena tutodim